Benvenute e benvenute, amiche ed amici. Anch'io mi cimento nella lettura eh, di un racconto con la speranza di intrattenervi piacevolmente. Eh, vi leggerò un racconto tratto da Mamme di Annibale Ruccello, un racconto della tradizione eh, popolare che Annibale ha elevato a livello di letteratura mondiale. Lo dedico ai più raffinati tra voi. Ce steva una volta una mamma e due figlie. Una bella e buona che si chiamava Rosa e l'altra sprucita peggio di un limone a cevere, con una faccia ingialluta che pareva San Gennaro e con tanti che la schiattiglia in corpo che la rosicava, che pareva che aveva sempre mangiato culo e citrola. Ogni anno mo a sto paese o re dava una grande festa per vedere qual era la figliola che s'avesse potuta sposare. Un anno a sta festa jettero pure Rosa cu 'a mamma e 'a sora. Primma 'e i' a ballà mo, 'a povera Rosa se puozze magnà na bella zuppa 'e fasule. Nun l'avesse mai fatta, pecché quanno fuje 'o mumento ca steva abballanno cu 'o rre, avette 'a fà na mossa curiosa, pecché 'o rattuso abballava cu 'o significato, e sotto a sta mossa puosse ascì nu pirete bello chiatto e bruruso. Brrr! Terra gnutta ma facette essa e pluffete 'a terra 'a gnuttette. 'A terra 'a gnuttette e Rosa se truvaje nnante 'o pertone d' 'a casa d' 'e pirete. Piglia 'e ddoje guardie, pirete sicche e pirete chiatte, e 'a purtajeno nnante 'o rre, ca pure isso steva facenno na granda festa. Ah, ce steva una grande orchestra fatta tutta 'e pirete. Ce steva 'o pirete ca sunava 'o mandulino, ce steva 'o pirete ca sunava 'o contrabbasso, ce steva 'o pirete ca sunava 'a grancascia, ce steva 'o pirete ca sunava 'o pianoforte e ce steva pure na bella pereta canocca ca cantava l'inno nazionale d' 'e pirete, ca faceva proprietamente accussì. E piripipiri necchia e marenaie e votta necchia e che pirete fetente e ca ce tiene dint' a stu ventre ca ce tengo quatt' alice quatt' alice dint' 'o piatto vene 'o miereco e te 'ntacca e te 'ntacca cu rasulo e tu tiene 'a pesta 'nculla ta-ta-ta ta-ta Più o meno faceva così. A povera Rosa mò, tutta stupetuta, nu poco p' 'a paura e n'atu ppoco pure p' 'o fierro ca tutte chilli pirete aunite nzieme pure menavano, no. Quanno 'o rre d' 'e pirete s' 'a chiammaje e facette, Bella figlió, nun chiagnere ca io saccio tutte cose. Chill'è stata Aitana, 'o pirete tuojo, ca nun se sape mai tenere duje cicere 'mmocca, però è nu buono pirete. Si ce parle po' essere ca tutto s'acconcia, purtatela addò 'o pirete suojo. Rosa piglia e cammenaje pe nu curritore luongo luongo, addò ogne pirete teneva na stanza e ogne stanza teneva nu lietto e chi 'o teneva tantillo e chi 'o teneva tantone. O pirete 'e Rosa, mo, teneva na marosca 'e lietto a ddoje piazze, tanto era gruosso 'e cunseguenza chillu pirete. Facette isso, Nun te ne 'ncarricà, Bella figlió, pecché 'e 'a sapé ca quanno 'o pirete esce cantanno alleramente s'arrecrea chi 'o fa e chi 'o sente. E quanno esce zitto e presuntuoso ca fa addeventà 'a gente p' 'o fieto cunfuso pecché ognuno fa e chi è stato a fa sta loffa, si' stato tu, si' stato tu, è stato isso. In ogni modo nun te ne 'ncarricà. Mo te faccio addeventà bella bella e ricca ricca ricca, te faccio ascì na bella stella ariana 'nfronte e accussì 'o rre subito te sposa. E come infatti così fu. L'anno appriesso mo, chella muzzeca d' 'a sora, primma 'e ì a ballà 'a festa d' 'o rre, se puozze magnà Pasielle, fava, favetta, evera cacarella, cuozzeche, cicere, lenticchie, pasielle, una 'e tutto. Mentre abballava cu 'o rre, se sfurzava, se spremmeva, se pigliava a pacchere 'ncopp' 'a panza, niente, nun fuje cazzo 'e caccià nu peretillo manco sicché. All'ultimo, tanto d' 'e sfuorze ca 'e palle 'e ll'uocchie ce stevano ruciulianno fora d' 'a faccia, cacciaje nu peretillo sicco e arrezzuto ca manco se senteva. Terra agnùtteme! facette subbeto essa e puffete 'a terra agnuttette. O pireto suojo, mo, era nu jetteco sustuso ma accussì antipatico, accussì spruseto, accussì arcigno ca tutt' 'e cumpagne suoje, quanno ce passavano annante, piglia e 'o pigliavano a pirete 'nfaccia. Che vai truvanno 'a ccà bbascio? facette essa, cu na voce 'e pirete 'int' 'a guantiera. Pe via toja aggio fatto na figura 'e merda nnanze 'o rre, dicette essa. Mo tu 'e 'a pruvvedè. Voglio addeventà bella bella bella, ricca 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 e me voglio spusà 'o rre. Ah sì? facette essa. E nun te ne 'ncarricà. E 'a figliola se truvaje 'a via 'e coppa, tutta zezzosa vestuta, ancora cchiù brutta 'e primma e cu na cora 'e ciuccia 'nfronte ca feteva a mille peste, tanto che 'e guardie d' 'o rre appena 'a vedettero, a pacchere e a cavece 'nculo 'a cacciajeno fora.